warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nawwara qulubana binuril iman wa ahsana jawarihana binuril islam wa aslaha a'malana binuril ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabil karim sadiqul wa'dul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yuhibbut tawwabin wa innallaha yuhibbul mutatahhirin. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, faman arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Kaum mukmin muslimin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, buat langkah yang paling pertama selaku kita hamba yang dhaif nan hina, tiada lain daripada kata-kata mutiara yang paling agung di sisi Allah, melainkan memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan Allah telah memberikan kepada kita nikmat yang berjuta-juta banyaknya, yang tak sanggup daripada kita manusia untuk mengukur nikmat daripada nikmat Allah. Bahkan Allah menegaskan dalam Al-Quran, "Lau kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi." Andaikan kita jadikan air laut sebagai tinta untuk mengukur nikmatnya Allah, la tuhsuha, sesungguhnya lautan itu akan kering. Dan andaikan kita jadikan seluruh pepohonan yang ada di atas permukaan bumi sebagai kalam, sebagai pena untuk kita mengukur nikmat Allah, maka yakinkanlah bumi ini akan tandus, tetapi nikmat Allah tidak dapat terukur jua. Dikarenakan Rasulullah mengatakan dalam hadis, wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Apabila kita ingin mengukur nikmat Allah, maka tak akan pernah terukur, dikarenakan nikmatnya Allah berjuta-juta banyaknya. Cuma kita sebagai manusia, kita sebagai hambanya Allah, luput kita untuk mengucapkan terima kasih, luput bagi kita untuk mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun di antara banyaknya nikmat Allah yang diberikan kepada kita, ada dua nikmat yang paling mulia di sisi Allah. Yang Allah berikan nikmat tersebut bukan lantaran kita keturunan daripada Rasulullah, bukan lantaran kita merupakan anak daripada anak pejabat, bukan lantaran kita mempunyai pangkat dan martabat di dunia, tetapi nikmat yang Allah berikan itu lantaran karunia semata-mata daripada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat tersebut adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Nikmat iman adalah sesuatu yang Allah ilham dalam hati hambanya, yang dengan nikmat iman tersebut dia mengetahui Rabbnya, dia mengetahui Tuhannya, dan hatinya pun akan bercahaya. Dan bukti adanya iman pada seorang hamba
itu ditunjuki daripada anggotanya yang dicahaya dengan cahaya Islam. Anggotanya yang selalu mewarnai kehidupannya dengan kehidupan syariat yang sering kita sebut dengan Islam. Iman di dalam dada, di dalam hati. Islam terletak pada anggota. Ketika kedua-duanya melengkapi dalam kehidupan kita, maka yakinkanlah sesungguhnya Allah Ta'ala akan memberikan satu nikmat yang paling mulia di sisi Allah, yaitu nikmat ihsan. Ketika dalam kehidupan kita manusia, ketiga-tiga nikmat tersebut selalu kita fokuskan, kita jalankan untuk meniti ridha ilahi Rabbi, maka Allah meyakinkan kita sebagai hambanya dan Allah menjamin kita sebagai penghuni syurga, jannatullah. Apa itu iman? Apa itu Islam? Dan apa itu ihsan? Masing-masing daripada kalimat tersebut, masing-masing daripada tiga unsur tersebut mempunyai makna dan pengertiannya sendiri yang wajib bagi setiap si mukallaf, wajib bagi setiap orang yang sudah ditaklifkan oleh Allah untuk mengetahui ketiga makna daripada makna iman, makna daripada makna Islam, dan makna daripada makna ihsan. Dan ketiga-tiganya merupakan hal yang wajib dituntut oleh seluruh manusia yang akil balik dan berakal. Kemudian daripada itu, selawat bernadakan salam kita haturkan kepada baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Rasulullah telah mendatangkan syariat yang begitu luar biasa, yang dengan adanya Rasulullah seorang anak tahu bagaimana cara menghormati orang tuanya, seorang anak tahu bagaimana cara menghargai orang tua, seorang suami tahu bagaimana dia mendidik istrinya, seorang pemimpin dia itu harus tahu bagaimana dia berlaku terhadap masyarakat-masyarakatnya. Dan dengan adanya Rasulullah, warna-warni kehidupan kita sesungguhnya begitu indahnya di dalam kehidupan, dikarenakan ada syariat yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian daripada itu, selawat bernadakan salam kita hantarkan pula kepada keluarga-keluarga Rasulullah dan kepada seluruh sahabat-sahabatnya Rasulullah, yang mana para sahabat sudah seiring bahu seiring langkah untuk menegakkan kalimah la ilaha illallah, sehingga agama Islam yang mulanya dasarnya dari Arab sehingga datang ke ujung pulau Sumatera, yaitu Aceh yang kita cintai, itu berkat daripada perjuangan para sahabat. Bahkan Sa'ad bin Abi Waqqas ketika beliau menyebarkan agama Islam ke negeri Cina, beliau datang dari negeri Arab ke negeri Cina dengan menyeberangi, yaitu gunung, dengan mendaki gunung yang disebut dengan Gunung Himalaya, gunung tertinggi di Asia, bahkan tertinggi di dunia. Ketika beliau mendaki Gunung Himalaya dengan para sahabatnya, sehingga makanan dan perbekalan dalam perjalanan beliau habis, terpaksa beliau harus makan rerumputan, sehingga kotoran yang beliau keluarkan bagaikan kotoran hewan. Dan datanglah beliau ke negeri Cina sehingga mengislamkan salah satu daripada raja Cina yang disebut dengan Raja Qinghu. Yang Raja Qinghu tersebut pada masa Iskandar Muda, beliau datang ke Aceh membawa sebuah lonceng yang sekarang diabadikan di kota Banda Aceh, yang disebut dengan lonceng Cakra Dunia. Itu merupakan berkat daripada perjuangan sahabat-sahabatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
kaum mukmin muslimin, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Ta'zim wa ikraman kepada ayahanda rohani kita bersama selaku imam masjid yang kita cintai, dan yang paling istimewa kepada seluruh jamaah yang telah berhadir pada tempat yang mulia ini. Semoga dengan hadirnya kita, Allah melimpahkan rahmat dan hidayahnya, sehingga kelak ketika kita berpulang kepada Allah Subhanahu wa taala, kita menjadi salah satu daripada penghuni surga. Amin ya rabbal alamin. Mari kita sambil duduk sejenak di dalam masjid berniat iktikaf, kita bermuhasabah jiwa. Apakah setiap langkah yang kita langkahkan di atas muka buminya Allah, semakin dekatnya kita dengan Allah, ataupun setiap langkah yang kita langkahkan di atas muka buminya Allah, semakin menjauhkan kita dengan Allah. Kita kaji satu kata-kata mutiara daripada Ibnu Athaillah As-Sakandari. Beliau mengatakan, min alamatil i'timadi 'alal amali nuksanur raja'i inda wujudiz zalali. Sebahagian daripada tanda-tandanya manusia berpegang kepada amalan perbuatan yang ia lakukan adalah ketika ia melakukan kesalahan, kurang berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah satu tanda kita sebagai manusia yang hidup di atas muka buminya Allah, apabila kita melakukan amalan-amalan yang telah disyariatkan dalam syariat Islam, amalan yang kita lakukan tersebut, apakah dengan amalan itu kita mengharap ridha Allah, ataupun dengan amalan tersebut kita mengharapkan bahagia di dunia. Tandanya yaitu ketika kita gagal dalam melakukan amalan tersebut, apakah datang rasa putus asa sehingga kita merasa jauh dengan Allah, ataupun kita merasa yang bahwa semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, yang bahwa amalan yang kita lakukan tersebut tidak menjamin kita sebagai penghuni syurga, melainkan dengan amalan tersebut adalah salah satu cara untuk kita dekat dengan Allah. Sedangkan untuk kita dijadikan sebagai penghuni syurga ataupun tidaknya, itu kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai manusia yang hidup di atas muka bumi Allah, andaikan kita dalam bersyariat, dalam melakukan ibadat, contohnya solat, kita melakukan sembahyang, seolah-olah dengan setiap solat yang kita lakukan kita merasa lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah dengan solat yang kita lakukan Allah memberikan kebahagiaan kepada kita di dunia. Tetapi ketika ada masanya solat tersebut kita tinggalkan, apakah dalam hati merasa jauh dengan Allah? Kalau kita merasa jauh dengan Allah dengan sebab solat yang kita tinggalkan, yakinkanlah sesungguhnya kita melakukan amal bukan kepada Allah, tetapi kita melakukan amal lantaran kita mau kebahagiaan di dunia. Para sahibus saleh, para wali Allah melakukan ibadah semata-mata mengharapkan ridha Allah. Ketika beliau terjatuh dalam ibadahnya, ketika beliau luput dalam ibadahnya, beliau tidak akan pernah putus asa terhadap rahmat daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Beliau akan selalu kembali dan dalam keadaan bertaubat kepada Allah. Kata-kata amal yang disebutkan dalam kata-katanya Ibnu Athaillah As-Sakandari mempunyai pengertian harakatul abdan wa harakatul qulub. Yang dikatakan dengan amal adalah gerak anggota ataupun gerak hati.
Iza kana fihi sawab, apabila pada gerak anggota dan gerak hati tersebut memberikan kepada pahala, itu disebutkan dengan taat. Wa iza kana fihi iqab, dan apabila pada anggota yang bergerak tersebut dan hati yang bergerak tersebut terdapat siksaan Allah, maka itu dinamakan dengan maksiat. Pada subuh yang berbahagia ini kita akan mengkaji yaitu perbuatan yang perbuatan tersebut mempunyai pahala yang disebut dengan perbuatan taat. Amalan terbagi kepada 3 pembagian. Yang pertama dikatakan dengan amalan syariat. Yang kedua disebut dengan amalan tarikat, dan yang ketiga disebut dengan amalan hakikat. Amalan syariat gunanya liislahil jawarih, adalah untuk memperbaiki anggota. Sedangkan amalan tarikat liislahil qulub, untuk memperbaiki hati. Dan amalan hakikat liislahil arwah, untuk memperbaiki ruh kita manusia. Amalan syariat fungsinya untuk memperbaiki anggota, maka pada amalan syariat tersebut tidak boleh luput daripada 3 perkara. Perkara yang pertama disebut dengan taubat. Perkara yang kedua disebut dengan takwa. Dan perkara yang ketiga disebut dengan istiqamah. Dalam syariat, manusia, kita hamba Allah yang mau melakukan syariat daripada syariatnya Allah, agar anggota kita itu baik di hadapannya Allah, agar mata itu merupakan mata yang baik di hadapan Allah, tubuh-tubuh yang baik di hadapan Allah, telinga-telinga yang baik di hadapan Allah, kaki-kaki yang baik di hadapan Allah. Pada anggota tersebut terlebih dahulu harus ada yang namanya taubat. Ma huwa taubat? Apa itu taubat? Kata Rasulullah, at-taubatun nadahamah. Taubat adalah penyesalan. Tetapi sering penyesalan itu datangnya terlambat. Tetapi kalau penyesalan yang datangnya terlambat, sesungguhnya penyesalan tersebut sia-sia. Tetapi penyesalan yang datangnya dari Allah sebelum ajal kita keluar daripada rubuh, sebelum ajal kita keluar daripada jasad kita, maka sesungguhnya itulah yang disebut dengan taubat. Penyesalan di atas segala perbuatan maksiat yang kita lakukan. Kita bangun di tengah malam, sepertiga malam, kita melakukan mandi taubat, kemudian kita sunat taubat 2 rakaat, kemudian kita beristighfar kepada Allah. Setelah daripada itu kita bermunajah kepada Allah, memintakan keampunan daripada Allah. Ya Allah, ampunkanlah setiap dosa-dosaku. Sesungguhnya dosaku di atas muka bumimu dalam kehidupanku lebih banyak daripada pasir yang ada di lautan. Andaikan engkau tidak mengampunkan dosaku, sesungguhnya aku akan menjadi hamba yang sia-sia, hamba yang rugi di hadapanmu, ya Allah. Kita bangun di tengah malam, kita bermunajah kepada Allah. Yakinkanlah Allah akan menerima taubat kita hamba. Sebanyak apapun dosa yang kita lakukan, separah apapun maksiat yang kita lakukan, yakinkanlah maghfirah Allah itu maha besar. Karena yang Allah cintai dari hambanya bukan dia yang tidak pernah melakukan dosa, bukan dia yang tidak pernah melakukan kesalahan, tetapi dia yang mau menyesal dan mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah mencintai hamba-hambanya yang bertaubat. Wa innallaha yuhibbul mutatahhirin. Dan Allah mencintai hamba-hambanya yang suci.
Jadi agar amalan perbuatan kita diterima oleh Allah, yang pertama sekali yang harus kita lakukan adalah taubat. Kemudian setelah kita taubat, kita melakukan perbuatan yang kedua daripada amalan-amalan syariat, yaitu takwa. Apa itu takwa? Imtisalu awamirillah wa yajtinabu nawahihi. Kita menjunjung tinggi segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangan Allah. Itulah yang disebutkan dengan takwa. Ketika takwa itu sudah menjelma dalam kehidupan kita, sudah menjadi kita pribadi yang lebih baik dengan yang namanya takwa, maka setiap amalan yang kita lakukan, istiqamahkanlah. Terus dilakukan. Terus menerus sampai kita menjumpai Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga yaitu istiqamah. Kita melakukan takwa kepada Allah selalu dimanapun dan kapanpun dan di saat apapun. Yang kedua, amalan tersebut kembali kepada hati. Yang tujuan daripada amalan tersebut untuk memperbaiki hati kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, kita terlebih dahulu dianjurkan untuk bertarikat. Dan dalam tarikat tersebut, yang pertama sekali yang harus kita lakukan adalah ikhlas. Ketika amalan kita sudah istiqamah, maka kita harus memperbaiki hati. Hati yang pertama sekali diperbaiki adalah ikhlasnya hati menjalankan ibadah. Hati tersebut harus semata-mata beribadah kepada Allah. Dan ketika ikhlas itu ada dalam hati kita, maka sesungguhnya kita sudah dikatakan sebagai orang-orang yang bertarikat. Dan ketika ikhlas ada, maka yang kedua daripada amalan hati yaitu adalah siddiq, jujur. Hati kita harus jujur ketika beribadah kepada Allah. Ikhlas dan jujur itu berbeda. Kadang-kadang orang ikhlas tetapi tidak jujur dalam ibadahnya. Kita katakan misalkan kita solat, kita ikhlas dalam melakukan solat tanpa ada paksaan. Tetapi ketika kita melakukan solat tersebut, Bismillahirrahmanirrahim, kita membaca dalam solat. Tetapi adakah dalam hati kita apa yang kita ucapkan dengan bibir, hati pun mengikutinya? Ketika hati itu tidak mengikuti apa yang diucapkan oleh bibir, sesungguhnya hati itu berbohong. Kita mengucapkan surah Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin, tetapi dalam hati kita entah kemana dia mainnya. Berarti dalam ibadah kita tidak siddiq, dalam ibadah kita tidak jujur, dalam ibadah kita bohong kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi dalam ibadah itu kita mungkin sudah ada yang namanya ikhlas. Ketika hati tidak siddiq, maka hati itu tidak akan bersih di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ketiga, amalan yang kita lakukan yang dengan amalan tersebut akan semakin mendekatkan hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu mutmainnah, tenang, tentram. Ketika kita beribadah terasa nyaman, ketika kita beribadah terasa senang, terasa aman, damai. Setiap masalah yang kita hadapi ketika datang kita ke hadapan Allah, kita mengucapkan Allahu Akbar, seolah-olah hati itu tenang dengan setenang-tenangnya, dikarenakan kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika dalam ibadah, ketika dalam solat kita sudah merasakan ketenangan, yakinkanlah hati kita sudah dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Manusia-manusia yang sudah tenang hatinya, kelak di hari kiamat Allah akan memanggilnya, ya ayyuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
Barang siapa yang hatinya tenang, kelak di hari kiamat Allah memanggilnya dan akan menjadikannya sebahagian daripada hamba-hamba Allah yang soleh dan dimasukkan dalam syurga. Kaum mukmin muslimin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah, urang cik ulun tuan Bambandum yang dimuliakan Allah, mari sama-sama kita nyo tawujudkan anggota kita nyo yang bercahaya di hadapan Allah, tawujudkan hati kita nyo yang bercahaya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika anggota tanya ka bercahaya, hati tanya ka bercahaya, maka yakinkanlah ruh getanya pun akan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Roh getanya, arwah getanya nengku yang mulia. Kadang-kadang bauronyo sejauh-jauh dengan Allah. Jauh sejauh-jauhnya dengan Allah. Hanapu pikir roh getanya dengan Allah Subhanahu wa taala apabila hati getanya jauh dengan Allah. Tapi apabila hatinya kata dengan Allah, apabila hati ini sudah dekat dengan Allah, maka yakinkanlah ruh kita akan dekat dengan Allah. Jasad getanya, bapa daripada jasad getanya adalah Nabi Adam alaihissalam, sedangkan ruh bapa daripada ruh getanya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiada nabi, tiada rasul di muka bumi ini yang langsung bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala di dunia melainkan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila ruh kita dekat dengan Allah, maka yakinkanlah ruh itu akan menatap Allah Subhanahu wa taala. Ruh yang bagaimanakah yang dekat dengan Allah? Ruh yang pada ruh tersebut terdapat 3 hal. Hal yang pertama, ruh yang muraqabah. Apa pengertian daripada muraqabah? Selalu kita merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dimanapun, di saat apapun dan kapanpun, kita selalu merasa bahawa Allah selalu mengawasi kita. Ketika kita merasa dalam hati yang bahawa Allah mengawasi setiap tingkah laku yang kita lakukan, maka kita tidak akan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika kita sudah merasa diawasi oleh Allah, maka yakinkanlah kita akan mendapat amalan yang kedua, yaitu musyahadah. Kita akan langsung menyaksikan Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika musyahadah itu ada, maka Allah memberikan pangkat yang paling mulia, yaitu ma'rifatullah. Kita menjadi hamba yang ma'rifah, menjadi hamba yang mengenal sedekat-dekatnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Seperti kata Rasulullah, al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarah, fa illam tarah fa innahu yarah. Yakinkanlah yang dikatakan dengan ihsan adalah seolah-olah kita beribadat melihat Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila kita tidak mampu meyakini yang bahawa kita melihat Allah, maka yakinkanlah Allah itu mengawasi setiap langkah kita di dunia. Kita umpamakan, apabila dalam kehidupan sehari-hari kita merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala, akankah kita melakukan perbuatan dosa? Tidak. Apalagi kalau kita meyakini yang bahawa kita melihat Allah. Akankah seorang hamba akan melakukan perbuatan dosa di hadapan Allah? Tidak akan pernah. Bahkan jangankan kita kalau melihat Allah di hadapan imam masjid, di hadapan para ulama, di hadapan para ustaz, kita tidak mampu untuk melakukan perbuatan maksiat. Apalagi ketika kita yakin yang bahawa Allah melihat kita. Apalagi kalau kita yakin yang bahawa kita melihat Allah Subhanahu wa taala, maka hamba tersebut akan menjadi hamba yang paling dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Kaum mukmin muslimin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Dalam kehidupan kita sehari-hari, sepatut dan seyogianya kita melakukan
ke seluruh hal tersebut. Dan kata sebahagian daripada ulama, la yantaqilu mim maqamin ila maqamil ukhra hatta tatimul maqamul ula. Jangan pernah kita melangkah daripada martabat yang pertama kepada martabat yang kedua dan seterusnya, kecuali kita telah menyempurnakan satu daripada martabat tersebut. Jangan kita melangkah daripada martabat syariat kepada martabat tariqah apabila syariat kita belum sempurna. Jangan melangkah daripada martabat tarikat kepada martabat hakikat apabila kita tidak sempurna dengan yang namanya tarikat. Jadi sebelum mereka tanya taik kepada hakikat untuk makrifat Allah, pepah anggota dia. Sebelum mereka tanya untuk tak pujrah roh katanya, untuk tak perbaiki jiwa katanya, maka yang harus ditanya untuk tak perbaiki dia iaitu anggota tubuh katanya. Syariat pepah dia. Baik langsang mereka tanya mahayu-hayu lang gampang. Long orang ahli tauhid, long orang ahli sufi, long orang paling dekat dengan Allah. Seolah-olah syariatnya hanale berlaku dalam kehidupan. Nyan sesat, sesat. Kibansit, perbaiki ilai amalan syariat. Taubat benar, takwa benar, istiqamah benar. Kemudian baru lagi tanya talangkah kepada martabat yang kedua, iaitu martabat tarikat ikhlas, siddiq dan mutmainnah. Dan ketika getanya kat sempurna daripada martabat tarikat, baru taik lagi getanya tungku kepada martabat hakikat. Nyan insya-Allah getanya akan selamat iman getanya sampai merempak dengan Allah Subhanahu wa taala. Kaum mukmin muslimin sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Semoga mauidhah singkat daripada ulun tuan jid kebahan kehidupan dalam kehidupan getanya dikarenakan Rasulullah nakun hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Marilah kita introspeksi diri sendiri sebelum orang lain mengintrospeksi diri kita. Sebelum kematian yang datang, sebelum ajal yang tiba, mari kita sama-sama tak perbaiki akhlak, tak perbaiki kehidupan katanya. Apabila katanya mentang bergelimang dengan dosa, hati yang jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, nubudah tengku tengah malam nu taubat kepada Allah orang cik dengan Allah. Karena katanya udip idunya cuma siat saja. Tapi yang hakikat udip, perjuangan sesungguhnya di dunia adalah untuk meniti ridha ilahi rabbi. Hana jera urang ini dunia dengku bak minta rezeki hana susah, hana payah urang ini dunia bak minta rezeki selama gak yakin rezekinya akan Allah beri. Tetapi benar yakin seyakin-yakinnya orang yang melakukan mujahadah jiwa, orang yang geperangi nafsu, orang yang berusaha untuk dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, nyan orang yang paling cukup nanajra udip di dunia. Bahkan terjungkir balik untuk mengejar ridha daripada ridha Allah. Jangan pernah menyerah. Yakinkanlah Allah akan diterima getanya hamba dan dijadikan getanya sebagai hamba yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi hanya sekian daripada ulun tuan. 4 lebih nasilap nyo ulun tuan laki beri tatat maaf dikarenakan nyopi long ulun tuan di sini jamainya. Baru hadir kena wahagu tengahnya sekitar beberapa bulan yang kau likut. Dan dikarenakan nak baca kegiatan di sini, jadi harus tinggal di sini dah hagu tengahnya. Dan lun merupakan siro anu yang mentang muda, yang mentang perlu datat kepada bimbingan urang don memandung. Nya bimbingannya cukup nana berat lung harap bak urang-urang cik lun memandung. Adi segala benda katanya tak bodoh. Tatubit daripada masjid yang mulianya, mari sama-sama katanya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga dijadikan katanya hamba yang bertakwa di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا ذرية من الصالحين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أننا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.